Nunatsinni nipilersooriaasia rockiuvoq, rockiunerusarpoq. Imaakkami nunat kangianiittut nipilersoriaasia uagutsinnut sunniutaavoq. Toqaraangat nipilersortoqartarpoq. Sumi tamaani nipilersortarput. Tilak, tassa ima paasissavarput Nuummi nipilersortarneq dynamiskiusorujussuuvoq. Assorujorujorujuu. Assut. 1964, 65-iminngaanniit ullumimut tikillugu. Uummarissorujuuvoq. Ila eqqarsaatigalugit sumi tamaaniittaratta. Paul takanani nalunngilara ineqartoq guitaraqarlunilu. Aqqa. Nalumipoq. Ja. Qaqortumiilluni ila basserluni. Juuna allamiilluni. Albrecht allamiilluni. Akili takananaarannguamipoq. Tamaavitta immikkut bandeqartarlutalu ilaannik naapittarpugut, naapittassaagut. Appisimaqatigiittarlutalu. Dynamiskiusorujuuvoq. Kammalaatikka. Aallartikkamali 1976-imi nipilersoqqaaqqaarama ilaqarlunga. Taakku imaat guitarileraangatta, qanoruna. Atugassagut sungiusarlugit ilikkariartuaartaratsigit kingusinnerusukkut atorlugit avammut nipilersuleraangatta. Taava 1970-ikkunni aallartilaarneranni qallunaat nipilersortartut ima Gasolinikkut, ima uagutsinnut ilami Nuummi sunniuteqataanikuugaat. Kingusinaalaarusukkut sumikkut saqqummerpaat Inuit Nunaat 1974-imi. Taanna erinaq qularnanngilaq guitarertartut tamangajaavimmik tema taanna atorlugu Inuit Nunaanniittoq nalunngereeraat. Taava 80-ikkunni, 1980-ikkunni iluamik bandeqalernikuugama soorlu ima. Nukara ilagalugu, Jorsi Sørensen ilagalugulu, Niels Ostermann ilagalugulu nipiliortaratta. Tassami qanoruna. Rockiunerusarluni. Sakkortuut. Oqartarpugut taamani nipilersortartuunngilagut, nipiliortuununa. Taava immaqa ilai tukattorujuusinnaasarami. Kisianni ukiut ingerlaneranni uteqartaratsigit kiisa erinnanngorpoq. Taava 1990-ikkunni meerartaarama. Taava uku soorlu erinniortartut tusaamasarsuit orkestermusik qanoq kalaallit taasarnerpaat, 1940-kkunni, 50-ikkunni erinniortartut ilikkaarusullugit allallu, soorlu John Lennonikkut, Louis Armstrong atugaa erinniortuata George Weiss erinniaasia ilikkaarusullugit. Massakkut oqareernittut soorlu guitari nipiliortarami aamma namminneq. Taanna aallutarivaat. Ukiut 40 sinnilaarlugit Nukaralu Jorsi Sørensenilu nipilersoqatigisarnikuuakka ataavartumik. Taava tassami taakku pingaartittarpakka soorunami. Kisianni allat soorlu nunatsinni nipilersortartut atittaanngikkaluarlugit, immitsinnut sunniuteqataasarpugut soorunami. Kisianni nipilersuleraangat, illoqarfimmi nipilersuleraangatta, sungiusartarfimmi sungiusaleraangattaluunniit immitsinnut isumassarsiortaratta. Socialisering. Ila. Ataatsimoorneq. Eqqaamavara soorlu nipilersortoqartarpoq unammiuarlutik. Aamma nalunngereerpara 1960-ikkunni imaat sinerissaminngaanniit atuartitaanikut, Nuummukaatitaanikut seminarieskolemi atuartarami. Taava taakkunani akornanni nipilersortorpassuaqarami. Unammisarami soorlu realskolertut, Nuummiullu illoqarfimmiut isaasalerlugu. Qassimilu nipilersortoqartarpoq klubbini, katersortarfimmi, imerniartarfimmi, silami, angerlarsimaffimmi allaat katit. Tassa ukiut 40, ukiut 50-ingajaat matuma siornatigut klubbeqartalernikuugatta. Taava aamma taanikuuara realskole. Tassani aamma atuartartut immitsinnut ilikkariartuaartarpaat nipilersorneq. Namminneq. Imaakkami, taamani naalagaaffimminngaanniit oqaatigineqartaraluarpoq nunatsinnigooq kulturilerinertoqanngilaq. Taamaammat immaqa taanna peqqutaaqutaasinnaasarami aamma autonomitut ineriartoq, qanoruna, autonomitut, musikki autonomitut ingerlaqqinnikuugami. Nakkutilliineqanngivilluta nammineerluta oqaatsigut atorlugit. Ilaannik sakkortusaasinnaasarami. Aamma ukiut 40 matuma siornatigut, tassami ukiut 40 kingulliit musikskoleqalernikuuvugut, Nuuk Byorkesterqalernikuuvoq, Tamburorkestereqalernikuuvoq, Aamma klubberpassuaqarpoq. Kingusinnerusukkut HF, soorlu gymnasial atuartitaanerput, ilinniarfissuaqarpoq aamma. Tassa isumaqarpunga sivaatsiaannarnikuulluta nipilersorneq tungaatigut. Taava 1973-imi Sumikkut Nuussuaq siulleq saqqummiuppaa. Taamani oqartoqarlunilu rockerniaraanni kalaallisut atorsinnaanngitsut. Kisianni saqqummermat Nuussuaq taanna siulleq uppernarsarlugulu, naqqiullugulu. Tassa takutippaa. Rockertoqarsinnaavoq oqaatsigut atorlugit. Isumaqarpunga aamma oqaatsigut atorlugit inissisimanerput immikkuulluinnaqqissaartuusoq. Nuna kangianiittut eqqarsaatigalugit. Musiktradition taanna eqqarsaatigalugu. Tassa. Immaqa imatut taaneqarsinnaavugut ukiut 50 matuma siornatigut iluamik Rocklandinngornikuugatta. Kalaallit Nunaanni. Aamma imaattoq. Maskiina atorlugu aamma nipilersortoqartarpoq. Uku rappertartut, hiphoppertartut. Imaat. Taalliortarami. Soorlu sakkortoorujussuarmi, sakkortoorujussuarmi taalliortarami. Soorlu politikkiunerusoq inuiaqatigilerineq tunngasunik kulturilerinermut aningaasartugaatigut politikkiunerusarluni. Taanna uagut paariuaannarnikuugatsigu politikkilerineq, nipilersorneq politikkilerineq. Imaakkami 1960 qiteqqunneranninngaanniit nuna kangianiittut misigisimavaat, soorlu inuiaqatigiit ataasiakkaat siuangaatsiarnikuusut pissutsit eqqarsaatigalugit. Taava, sunama. Tassami. Ja. Taava oqaatsigut atorlugit. Atorlugu. Uagut aamma ilaasarpugut. Tassami, oqoqqeqataasarpugut. Qilaat aallarniutaavoq. Taassuma siulia naluara qanoq nipiliortarnersut. Siuaasagut. Imaakkami 1100-kkunni, 1200-kkunni, Thulekulturi nunarput tikippaa. Qilaat nassarlugu. Taava sukkut tamaana nipiliortalerluni qilaat. Hans Egede tikinneq tungaanut 1721 Hans Egede nunarput tikippaa. Taava qilaat inertequtaalerami, Hans Egede inertequtaanikuugamiuk. Uffa immaqa atortarsimavaat suli nalliuttoqartillugu. Nuannisaqatigiit tarlutillu atortarsimassavaat. Taava 1721-minngaanniit immaqa 1900 tungaanut tussiutit erinarsortarpaat. Allamik soqarani. 1900-minngaanniit taava soorlu Iisaak Lundikkut, Jonathan Petersenikkut, Qaammarsaanuup aqqani erinniortalerput, taalliortaleramik. Romantisk musik taaneqarsinnaavoq. Romantik. Aatsaat sorsunnersuaq aappaat aallartimmat siuaasagut misigisimavaa nunarsuaraq allamik. Amerikkarmiut nunarput tikikkamiuk taamani. Swingmusik, guitari nassarlugu, radioqareersimavoq taamani 1942-mi kisianni Amerikkarmiut tikimmat radioqalersimavugut, guitareersimavugut, immaqa supputaasartumik nutsugiaq nasatarivaa. Taava 50-ikkunni oqarnittut pissutsit allanngorami. Nunatsinniinnaanngitsoq aamma nunarsuarmi. Nuna kia kangiatungaaniittut qumaajartutuikkami ilaa. Rockmusik nasatarivaa. Taava nunat kangianittuniittut rock ullumanna tikillugu tusarnaariortarpaat. Tassa nunarput ukiut 65 matuma siornatigut imaat nunasiaataajunnaarnikuugami. 1953-imi. Taamani pissutsit arriitsumik ingerlapput. Nipilersoriaatsit imaattoq pattagiaq agiarlu atorlugit. Soorlu aatsaat naalagiartoqartillugu imaluunniit nalliuttoqartillugu nipilersortoqartarpoq. Aamma atuarfimmi ilinniartitsisup piginnaasai apeqqutaasarluni nipilersortitsisoqarnersoq. Qilaat tammareersoq Qaanaaq Tunu eqqarsaatiginngikkaanni. Taava aatsaat 1970-ikkunni ilisarnaatitut atoqqilerami. 1960-ikkunni pissutsit imaat allanngorput, allanngorujussuarput. Nunarput sukkasoorujussuarmik ineriartortinneqarlunilu. Ineriartorneq taanna nunat kangiatungaaniittuni imaluunniit kangiatungaaniittuniittunit malillugit. Uagut kalaallit nipilersoriaatsit imaluunniit nipilersoriaaserput nunat kangiatungaaniit nipilersoriaasia malipparput. Tassaanerusarluni rock. Nunatsinni aamma nipilersortoqartarpoq inuussutigisarpaat. Ikittuaraagaluarlutik kisianni peqartoqartarpoq. Nipilersortartuulluni, isumaqarpunga suliffiuttut isigineqartariaqaratsigu. Aamma nalunngilara soorlu inuussutit qanoruna. Inuussutiginniaraanni. Inuussutiginniaraanni. Disciplin, qanoq taasarpaat. Disciplineqartorujuusariaqarami. Nipilersoreeraangatta, soorlu festernermut uagut nipilersortaratta tamangajammik. Taava festit naagaangatta imaattoq qaqqusaasaaratta. Taava disciplineqanngikkaanni imaassinnaavoq aqaguani nipilersortussaasut. Disciplineqanngikkaanni soorlu suliffik allatut takkutinngikkaangatta soraartittarpaatigut. Nipilersunngikkutta taava imaassinnaavoq tassani nipilersoqqinnavianngitsugut sivisoorujussuarmik. Aamma isumaqarpunga taamatut disciplineqarsinnaagaanni inuussutigineqarsinnaasarami nipilersortartuuneq. Aamma qularnanngilaq immaqa siunissami imaluunniit siunissaq qanisoq hitsiliorumavoq arlaanninngaanniit kalaallinninngaanniit hitseqaraanni. Tusaamasutigisartarpaat nipilersortartut. Taava hitseqassinnaagaanni inuussutigineqarsinnaasaraluarpoq. Pilersaarutaavoq aasaru silami tusarnaartitsinnissarput, nipilersortartut allat ilagalugit. Inuusuttuaraajullutali nuannarisorujuugatsigu soorlu silami nipilersorneq. Taava una frivillighedsprincip atorlugu akeqanngitsumik sapinngisamik inuit amerlatitsillugit tusarnaartitsikkusuttaat. Taamaaliussamaarpusi? Tassa aasaru. Aamma angalaaqquasaaramitigut soorlu aasaru Kujataanut angalaassaagut, aamma avannamut Nipiaa Rock Festival aamma qaaqqusaavugut. Qasigiannguanullu. Tulluusimaarnaqaaq taamatut aperitilluni. Nipilersortitaalluni. Tulluusimaarnaqaaq. Kalaallit nipilersortartut pikkorissorujuupput. Aamma kattorujuusarami. Inuit ataasiakkaat imaluunniit nipilersoqatigiit appittarami. Soorlu musiktradition taanna atorlugu kusanarluinnaqqissaartumik inissimavoq.